Ò, Orla, 's e an co-fharpais mu dheireadh a th' ann. Ceart, tha mi cho air bhioran. Bidh sinn a' faighinn Morven a' dèanamh na h-agallamhan. Deagh bheachd. Morven! Ok, ma-thà, bidh mi a' bruidhinn ri Abby an toiseach. Ok, Abby, a' chiad cheist, ciamar a tha thu a' faireachdainn mu an-diugh? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil cothrom agam. Chunnaic mi Sophie agus bha e, well, tha iad uile math. Uill, math thèid leibh. Tapadh leibh. Ciamar a tha thu a' smaoineachadh gu thèid a h-uile rud a' dol an-diugh? Uill, tha fios agam tha mi a' dol a bhuannachadh oir chunnaic mi Abigail. Abby. Ò, Abby ma-thà, ach chunnaic mi ise a' seinn agus cha robh i math gu leòr. Britheamhan, a bheil sibh deiseil? Tha. Ok, a-nis cuir fàilte ri a' chiad act, Sophie. Hello, Sophie. Tòisich nuair a tha thu deiseil. Bha sin, well, Daisy, dè do bheachd? Bidh tu a' dol a-nis, taing airson tighinn. Next. Chan eil mi ag iarraidh bruidhinn mu dheidhinn. Nuair a tha thu deiseil. Bha sin na tòrn as fheàrr leam a chuala mi riamh. Tha Abby faisg air buannachadh. Is fheàrr leam Abby. Cha toil leam Sophie, tha i a-mach às an dealbh. Tha thu ceart. Ok, Morven, thig a-steach. Ok. Tha sinn air taghadh a dhèanamh. Ò. 'S e Abby a th' ann.